ndete kumanya mwancho moteri nga chikora nchagenda rugo sinchigenda tokolekana ase litkulia lero na indume tabarwanelia banene bekerugo kiriye kenene oyule nga Robert manyire nga Bobi Wine bai kurwanira na Yoweri Kaguta Museveni bagenda tokonya kurwanira sana nende mwaro chinga ororoli chikilira oronga wikonyore chikura 50% ilonyaro wa avoid a runoff nende mwara abantu mbaitu sana in fact abantu mbaitu sana asengencho yechukule cha sengencho Bobi Wine gatete buli kuire kerugeke kurwa sem7 nende mwara chikira nchira chialenge mikutano weta nchira abantu barenge komopokea buya bono chikura lero na chituganyeteiga chigendere iyo ya chikirenga chikure chiarenge koera wakwa chinse ikomi cha murugo bachinse ni chi Afrika ya mocha lakini nyanyorekana nga mbarura nyolenga konyo abatara kura gwaka chikura chiribono batebunga yaya chikura chino chikonya kugendera konya wako mbaka abantu bara silaini weta bahere chikura chonse chiakwe ase enchira ya beneke gima nene tukumanyi wango mwancho motegereri ebituo ebinge sana asense ya Uganda nigo byigurwa very late ange chinse ibere guchibosyo asino n'aba Kenya gosetenga aba Kenya aba Uganda asengencho yo kwigora kuri later bachaka kuoga bagotanga mangana kiyaya igoboro nabo koranga ebintu bina Uganda una bigendrete netukumanyi wanga emitambo gose emtandao ni gose getwasere tkoligoro nende chiripoti twanyore nchiringa messaging apps message gotumira na chi message nigo era kongomono itimaitinga ngitambo keroki na sikia serikali ya muetenga ya ese komtandao lakini mitandao asset koligoro ngoli asiege tu yonsi bono bantu mbari access internet nene chikule chuma etebono chiachete engaki COVID-19 ebwate tense abantu banyade kunya kwambokerwa n'oburiro bwa COVID-19 ase obwango kegima lakini amachikoni gabekirwe asa abantu bakwenda besa bakegima observe 1 meter distance ande ake asinaro kunyoranga yaba konsana ku maintain amachikaya lakini asonsi chikora nchiagendra boya ono liswali abantu abange bakwebulya ndiringa naki amachibu yechikuli echi arachikoenano mete wona internet kerero ororo igeko barese ibintu byonse watomire ibintu mwabaraiga kigimaiga lakini wono tusinyirenga internet inde ngerenga kigango ki babuate yogosika chi internet echi nechi messaging apps bone kina gisinete kegimara kinende kolengana no roboti kurwa serikali asa chi interview chetire kurumaiga gaiga nigo bagotebanga chikure chinigo chirabe fair igobono onde wense go chikwira chikora nigarari uno bwire chigo chikoba no bwene bwaye nende bwigo mwaro chegari ya Bobi Wine gakurirete abaki chikura abantu baya bafuasi baya kabatega kya abantu bane keremo wakachikura mwakore mosu kakurororo bakachikura chiri cyakorere gendo kieke cyabariro na mu wakachibi cyane chisimi cyeno mo record ne chisimi cyeno nali batanyare kuiba chikura nige nara yogendrete ase ense ya Uganda ni mwaro che Museveni ekerale ngekoba interviewed negeteseni ekemo isko ya Africa nigate betebuna Uganda okonyira abantu sana na inde igobono nigagende to kokonya abantu bana kyate kitinde ko kwirire kirugeke anyale kokonya abantu oyore kumubo interview gosoyo kumubo ya maswali gamubo litire swali limo nga igotagete na intwe ebintu ebebuna Zimbabwe agataba ya kama yeto basukubwekana Uganda na Zimbabwe kasengencho echinechi country bero senchi nsebere chingao kegima nara yatukire kurugalia se ensemo ya Uganda bunagenda kunyago wateka ntunyare kogotebya nende inyuranga amachibu ngo bagotebanga akorengane chi oroboti gose chiriboti twanyare kurwa sense ya Uganda iga machibu arabe kweteneni ase chinsa emerongo ene na isano na isato igontoganyete gokenga obubali bwangere kurwa se chi polling station chinde asabantu bakorwa kachikura ende ase chinsa 48 hours ndo chikumanyibwanga ningo